Asithandazeni. Let us pray. Are rapeleng. Egameni loyise, egameni lonyana, nasegameni lomoya oyingcwele wena unguThixo emnye ungekho Thixo abathathu. Sivumele Nkosi enamandla onke xa sizawuqala lenkonzo ekuseni kwanamhlanje yokugqibela kule cawa Nkosi unoxolo umama uMaki Nkosi inkosikazi kavukile Nkosi enamandla onke umama kubantwana bakhe Nkosi enamandla onke lenkonzo yokulayita ikhendlela xa ilanga licimile ilanga litshonile vuma Nkosi enamandla onke xa sikumema sithi Nkosi ukuba wena awukho kule nkonzo Thixo namandla onke le nkonzo ayizofikelela kwindawo esilangazelela kokuba ifikelele kuyo indawo Nkosi yokokuba sithi kuvukile ukeke nolisa Nkosi enamandla onke okokuba wayelungile uThixo ekuqaleni usalungile nanamhlanje yawuhlala elungile enguThixo baze Nkosi bangaphazanyiswa kukutshona kwelanga ngoba xa litshonile ilanga Nkosi inkolelo yethu yobuKristu ithi Nkosi lizawuphinda liphume ngomso Nkosi sithi kuwe Nkosi enamandla wonke iza kule nkonzo Nkosi ungasivumeli siphathe ngobuntu bethu kodwa usithumelele umoya wakho Nkosi umonwabisi umoya wayingcwele Nkosi othi sakuphelelwa kukuthetha Nkosi ungene ezinhliziyweni zabantwana bakho vuma Nkosi enamandla wonke ungene nokungena kwethu singangeni kuphela Nkosi kodwa sibuve ubukho bakho egameni loyise egameni lonyana nasegameni lomoya oyingcwele ndiyakucenga ndiyakubongoza Thixo namandla wonke khawungene nokungena kwethu uyenza umphefumlo kanoxolo Nkosi uphumle ngoxolo ngonaphakade naphakade amen. Hey!
simamkele nomfundisi uMantini xa ingena phakathi kwethu. Sizawuthi kwesi sithuba sifumane isifundo sethu sokuqala esakuthi sona sisifumane kulaa ncwadi yendumiso yama-19. Endawucela into yokuba olungisiweyo kwayara bazofunda simphakamise ngevesi njibeni ukonga amaxesha. Ndicela ke simphakamise indumiso 90. Sicela uzawuthabatha ezo zifundo asondele. Sithabatheke indumiso phansi kwephepha lama-286 kumaculo asewisile, indumiso yama-90. Nkosi wabala ikhaya lethu isizukulwana ngesizukulwana, zingekazalwa intaba, ungekadali umhlaba nelizwe. Kwangunaphakade kude kube ngunaphakade, wena unguThixo. Uyamguqulela entshabalalweni umuntu, uthi buyelani bonyana babantu, ngokuba ebusweni bakho iwaka leminyaka linjengemini yezolo xa igqithileyo, nanjengomlindo ebusuku. Uyabakhukhulisa banjengobuthongo, kusasa banjengengca ehlumayo. Kusasa iyatyatyamba ihlume, ngokuhlwa iyasikwa ibune. Ngokuba sigqitywa ngengqumbo yakho, siyakhwanqiswa ngomsindo wakho. Inkohlakalo zethu uzibekile phambi kwakho, izono zethu ezifihlakeleyo uzibekile ekukhanyeni kobuso bakho. Ngokuba yonke imihla yethu idlula emsindweni wakho, siyagqiba iminyaka yethu njengembali. Iminyaka yethu yiminyaka 70, naxa ithi ngenxa yokomelela ibe neminyaka 80, amandla ayo abubunzima nobubi noko. Ngokuba inqanyulwa kamsinya size sibaleke. Bani na owazi amandla engqumbo yakho nomsindo wakho ngangokoyikeka kwakho? Sazise ukubala imihla yethu ukuze sizuze inhliziyo elumkileyo. Buya Yehova, koba kade kangakanani na, uze ube nosizi phezu kwezicaka zakho. Sikholise kusasa ngobubele bakho, ize sigcobe sivuye yonke imihla yethu. Sivuyise njengokwemihla obusibandezela ngayo, njengokweminyaka sabe sibona ububi ngayo. Mabubonakale izenzo zakho ezicakeni zakho, nobungcwalisa bakho kubantwana bazo. Mabuthi ubuhle bukaYehova uThixo wethu bube phezu kwethu, nomsebenzi wezandla zethu uqinise phezu kwethu. Ewe umsebenzi wezandla zethu uqinise. Sifumane isifundo sethu sesibili esakuthi naso
oceliweyo basithatha sondele sakusifumana kulaa ncwadi yabasekorinte bokuqala. Sithathe sasahluko seshumi elinesihlanu, sawuthatha ukusuka kuvesi 14 siyokuma ku-20. Asondele olathiwe. Sithabathe isifundo sethu ke kwincwadi yabasekorinte bokuqala isahluko leshumi elinesihlanu, siqala ufunda kuvesi eshumi elinesine. Ukuba ke uKristu akavukanga, koba akunto ukushumayela kwethu loba luyalambatha nokholo lwenu. Sofunyana ke singawo namangqina amxokayo Thixo, ukuba sangqinayo ngoThixo ukuba wamvusa uKristu. Angamvusanga ukuba le kanti abafileyo abavuki, ukuba abafileyo abavuki noKristu woba akavukanga. Ukuba ke uKristu akavukanga, loba luyinto engeyanto ukholo lwenu, loba nisesezonweni zenu. Ngoko nabalela ukufa bekuKristu boba bathabalele. Ukuba singabathembela kuKristu kobubomi bodwa, soba sisezona nsizana kubantu bonke. uKristu yena kunje uvukile kwabafileyo, waba inhlahlela yabalela ukufa. Kubeni kaloku kungomntu ukufa, kwangomntu ukuvuka kwabafileyo. Kuba njengokuba kuye uAdam bafa bonke, ngokunjalo nakuye uKristu bayakwadlisa ubomi. Lilizwi lenkosi uThixo ke makalisikelele ngokunakuthe bekunaphakade. Amen. Masibulele kakhulu. Ngoku sizawuthathela culo uhymn 258. Xa sizawudadela enzulwini, ndimcele umfundisi uMantini asondele. Jerusalem, ikhaya lami endilithandayo, ofezwa nini umzamo wam sendiphumle kuwe. Yithi le xa isithela, xa le vesi cwerhe bemane uyicula usisinoxole sithi ndiyakulangazelela Jerusalem entsha, imizamo yami yakuphela yakufika kuwe. Hymn 258.
Mabathekela ithuba lokubulisa kumfundisi uTumeni obesivulela inkonzo. Ndibulise kuyiBishop yebandla uBishop uNoqhayi wesasithili saseMgwali okhoyo phakathi kwethu. Amagala otata bethu bebandla abasele bephumlile kukho phakathi kwabo Tata uMakhananda, kube khona uTata uNyameka, kube khona uTata uTena, umfundisi uDithurhe okhoyo phakathi kwethu kunye nomama, abefundisi bonke abakhoyo. Bendibone ngathi nomfundisi uMvinjelo ungenile phakathi kwethu, befundisi bamabandla onke abaze kule nkonzo, kambama wethu usisi Noxolo, usisi Malishwane Maki, amagosa esekethe, bavangeli noNobhayibhile, omama bethu bebonke, ikhwaya, intombi, amadodana. Gqibeleni ndibulisa abashumayeli, ndiyazi uba uVice ogogogo ebekhona kwela khaya lakwaMaki, nayizolo sohlukene ebusuku kakhulu, bomhle umsebenzi ebebewenza phaya zonke izinsuku. Bandla lonke likaThixo elidibene kule ndawo, ifamily yakwaRatele, oMhlakwane, family yakwaMaki oCweghe, egameni lenkosi uYesu kusasa nje rhamende engcwele kaThixo mmolweni. Sizawungena ke ngokunake kwinkonzo yethu yezi-30, kodwa singekangeni nje mandithathe lithuba lokuxolisela umongameli wesekethe umfundisi uShabalala, unomsebenzi osekhaya ngapha eNquthu ombambileyo, noceleka okokuba ndimzivulisela amazwi okuxolisa kwisekethe yonke yakwa 339, ingakumbi kwikhaya lakwaMaki nekhaya lakwaRatele. Xolisile kakhulu umongameli wesekethe, ubethandile ukuba khona. Ndithi ke mandigqithise eso singxengxezo xa iprogram isaqala ukwenzela okokuba singalibaleki. Ngicela okokuba ke ngoku sizawungena kwiprogram yethu. Xa siqalisa kwiprogram yethu sizawucela okokuba sizawuthatha imbali ngobomi esizawuyenzelwa nguSisiphinda uDlova. Sicela ibandla lime ngenyawo. Emululeko
wabuya waza kuxelengela inyanga kwi-Department of Justice wada wathatha umhlalaphantsi ngomhla womnyaka lesosayeti yabakuzana waza nabantwana abazali babo abanye